Ngan in read Bible pa inge. corona lal nuh sesr nuh kwewa. Nga sifilpac kalweni sifac an, fahk muh fuhlwact tiac fuhlweack. Fuhlwact tiac fuhlweack. Fuhlwact, ke kuht sramsram fuhlwact uh, enenuh in kuh nuhnak lasr, kuh nuhnkacsr kac. Fuhlwact enenuh in wacngihn fosrngah, wacngihn sahngweng, ac in kuh luhlahlfongi, ac in tiac aluhluh, na fuhlwact. Fin nga sramsram in tiac fuhlweack, nga sramsram in tiac fuhlweack finsrak luhk, nga enenuh in muhtweng, oaru, mongfihsrwacsr, tiac tohtohlah pac in oruh, ac in kuh luhlahlfongi luhk, ac ngan tiac pahngon. Fal nuh ke nga orekmakihn mwet kahsruh se, mwet lutlut se, tuhlihk lutlut se, mwet orekma se, ac finne kowos tuhlihk ma muhta ke military. Nga luhlahlfongi suwohs lah kahs se nga sun fuhlwact. Mweyen oasr finsrak lom pa nuh kom srihke kom. Oacpacna mwet kahsruh se, oasr finsrak luhk oruh nga srihke ngan wi. Tuh in oasr sahflahiyac, ngan kuh in orwaclah. Pa na nga enenuh ngan fahsrlah, ngan tiac muhnahslah, orekmakihn fuhlwact, ac ngan tiac fuhlweack kuhtwena ma ma mongolyuc ke srihke luhk nuh kac. Pa na nga enenuh in fuhlwact, ac tiac fuhlweack, elan kuh in sun finsrak lal. Ke mwe rit lasr mihsenge uh, Joshua sapta 1, fuhs 9. God El sramsram nuh sel Joshua, pacl se ingacn Moses el misac tari, God El sulaclah Joshua inmahsrlon mweyen mwet kuhlwacnsap lal Moses pa na el srihsrngiyac. Tuh elan paol Joshua in kol tuhlihk nuhtin Israel in kuh in som sun acn ma God El olweacng nuh selos, kuh muhtuhnfacl ma El olweacng nuh selos ingacn. Elos enenuh in cross-yac Jordan River, utyak, na elos fah fahsr nuh ke acn ma God El srihsrngi ingacn. Tuhsruhktuh fahsr lalos an elos tiac fahsr kol luhlahp, elos tiac fahsr in fahsrot na isacna. Fahk ke mwe rit uh muh elos ac mweuni muhtuhnfacl. Oasr acn elos ac utyak se ingacn elos ac mweuni muhtuhnfacl puhs. Pa na God El ahkkweye Joshua, fahk muh, elan kuh ac puhlaik. Elan tiac sahngweng kuh fuhlweack. Mweyen el pa Leum God El sulaclah, el ac fah weluhl. Acn nuh kwewa ma el fahsr nuh we, sislah ikel we, God El ac weluhl kahsrwel. Pa na sang pac kuh se lal Joshua elan kuh in wacngihn aluhluh lal, wacngihn fuhlweack lal, elan puhlaik in oruh orekma lal. Philippi sapta 1, fuhs 20. Paul el muhta in presin ke pacl se inge, el muhta sihm nuh Corinth, nuh sin mwet Corinth. Church se ma el oakiyac emet fin acn Europe. Acn se ma eltahl pahngon Macedonia. Elos srackna kohkoh poun acn Rome ke pacl se inge. El sihm nuh selos in ahkkahlwemye nuh selos kuhlwacnsap lalos kuh orekma lalos in kuh. Mweyen ke el muhta in presin el puhlakihn toasr lah ke srihpen el lohng, el etuh lah mwet Kristin pacna wiyacl luti, tuyak luti pac tuh tiacna tuhngalye finsrak se mwe luti ma pwacye, oruh in fahk muh suc mwe luti lalos, pa na el ahkkweyaclos kac. El ne toasr insiyacl kac, el sifilpac engankihn. Srihpac se el engan kac ingacn pa, el akiyac church se ingacn, kohkoh in poun acn Rome, ac ke el utyak nuh we in liye akiyac ingacn, puhs mwet, finne mwet kuhlwacnsap luhn soldier luhn acn we. Puhs selos forlah inwacluhl, auliyak inwacluhl, pwacye wowo se ingacn. Pa na el engan kac. Oruh el sifilpacna ahkkweyaclos mwet ingacn muh elos in tu na kuh, elos in oruh na ma elos oruh. Tuh sahflah in ma nuh kwewa, mwe insewowo lalos, mweyen God El eisaclos, pa na el fahk nuh selos muh el ac weluhlos. Oacpacna ke fahk nuh sel Joshua ingacn. Kuht na kuh in ke moul lasr sifacna fin facluh se inge, wolin mwet lasr uh. Puhs ma kuht finsrak nuh kac, oan ye muhtahsr, oan met liki kuht. Oasr ma kuht som ne apkuhran nuh kac kuht muhnahslah, pa ingacn finsrak lasr kac. Kuht fuhlweack. Pa na nga eis muh fal nuh sihk sifacna. Mweyen puhs pac nga oruh kuhlwacnsap luhk, kampare kuhlwacnsap luhk, rauniyucklac nga ke mwe toasr, kuh ke kahs, kuh finne ohiyac. Nga ahkolah ngan tatle. Tuhsruhktuh nga nuhnkuh nga sifilpac esam moul lasr facluh kuhlwacnsap, kuht ke kuhlwacnsap nuh sesr, pa oruh kuht enenuh in moniyuck, pa oruh kuht enenuh in puhlaik, ac tiac muhnahslah ke kuhlwacnsap lasr uh, mweyen mwet sefanna pa kuhlwacnsap uh. Jisus Kraist el tuh na facluh, akiyac sie srihkasrak ma kuht mwet uh in fahsr kac. Pa srihpen tuhkuh lal. Sie srihpen tuhkuh lal. Na pa na el akiyac muh in pa inge, na oruh kuht eis muh, ke kuht eis kuhtyang kuht in etawilac, luhn church lac, kuht srihke moul se ma el se nuh sesr uh pa inge. Moul se ma el finsrak. El kena kuht in weluhl pac inge pa puk in moul ah, ma sahflah in srah. Pa kuht ac utyak puk ah, sahflah kuht kac. Pa ingacn moul sahflah se. Pa ingacn puk in moul ah. Tuhsruhk kuhlwacnsap lasr facluh, kuht srihke kuht, oacna ke Leum El tuhkuh use srihkasrak nuh sesr in srihke. Nga luhlahlfongi muh kuht nuh kwewa in lohng muh luhngse. Ac oasr pac finsrak lasr. Oacna ke nga sruhmuhn piac lah ke mwet fin mwet riti, oacna sie kain riti. Mwet fin luhngse kuht in itto, kuhtanglah, in wo, wo nuh sesr, kuht enenuh in kampare. Kuht in sang insiyacsr, kuht in puhlaik, ac wacngihn fuhlweack lasr ke ma kuht oruh. Mweyen nuh facluh el oacpacna sritacl ma facluh inge lutlut, ahko nuh ke, som nuh ke soldier ma tiacna fihsracsr. Upac pac, yohk training, training in orek. Insiyuck na kain nuh kwewa. Oasr kutongyucsr ke, oasr puhs nuh sesr ke orekma lasr, kain ohinge, oacna ke kuhtanglah. Oacna ke nga fahk piac inge, ma inge ma nuh facluh, ma kuht enenuh in kuhtanglah. Kuht fin kuhtanglah srihkasrak se ma utuckuh Leum El tuhkuh orwaclah kuht in fahsr kac inge, kuht ac wi oasr ke puk in moul. Nga sramsram ohinge, kain luhlahlfongi puhkantwen, elos luhlahlfongi pac ke God sefanna, moul sefanna, oacpacna kuht, tuhsruhktuh oruh luhn kais sie, pa fahkwack pwacye lasr nuh sin God, ac fahkwack pac puhlaik lasr in oruh ma kunacsr nuh sin God. Yohk ma enenuh kuht sruhmuhn ke mwe lutlut se inge, kuh sifac se inge, arlac puhs na puhkantwen pa inge, tuhsruhktuh ma tui se inge, nga etuh lah mwe rit se inge oasr suwos nuh kwewa, suwos. Ma na nga tui se inge, nga try sang pacl se pastor. Yan, tapian. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr, kuloh ke kuh luhn mahno ma kuht nuh kwewa puhlakihn ke pacl se inge. Kuloh nuh sel ke kol kuht me nuh in kuh nuh in lohm in kuh pac alu nuh sel, fahk nuh sel ke moul lasr, ke ma nuh kwewa kuht puhlakihn ke moul lasr. Kuloh nuh sel Minister moul ma nuh ke nga nuh karihngihn God El wi kuht pacl nuh kwewa. Oacna nga luhpan kuhtuh acn ma eltahl mweuni, kuhtuh acn eltahl mweuni inge, eltahl lihpsin kuhtuh acn inge mweyen God El foloyak selos muh el fohlohk nga pa kom in ahknwacsnwacsye kowos lac. Sislah god ma kowos, ma sruhlwaclah ma kowos alu nuh ke ingacn. Tuh fah kowos mweun. Na elos oruh na ma inge wi karihngihnyuck luhn God, God El tiacna insewowo selos. Oruh pwacnwacng Joshua el pacl se el aolal Moses in kohllah tuhlihk Israel inge, matwac se ma yac 20 nuh ten, pa ingacn matwac se ma wi utyak nuh ke fuhnleyang ah. Ma mahtuh elos misac nuh pacl, tiac eklac oasr se. Oruh pa ingacn ma kuht enenuh in lohacng nuh ke mwe luti ma tuhkuh nuh sel se inge. Fahk muh kuht in puhlaik, tiac fuhlweack. Kahs toyac na pa Leum God El ke elos in oruh orekmakihnyacn puhlaik, tiac fuhlweack. Ahkkahlwemyeyuck nuh ke moul lal Daniel, kuh finne kawuck tolu lal ah. Tohkohsrah se inge oraclah masap se ah, muh ukuk se inge pacl se kahslah, mwet nuh kwewa in pahsrlah ye muhtuhk. Kawuck tolu ah ingacn tiac kuloh na fuhlweack. Puhlaik na in luhlahlfongi Leum God tiac weluhlos. Ma sikyak, masap se ma ahkkahlwemyeyuck ah, ac sisyang nuh ke e ah mwet ma tiac ahkos ingacn. Sisyang elos, elos tiacna misac. Elos puhlaik, tiac fuhlweack Leum God se ma elos ahkfuhlwactye nuh se inge. Elos fahk nuh sin muh kuht, kom fin kuh in moli kuhtlac, kuht ac ahkfuhlwactye kom. Kom fin tiac kuh, kuht ac ahkfuhlwactye na Leum God se ma kuht alu nuh se ingacn. Pwacnwacng na tahfonglac ke ma elos fahk ingacn. Pwacye na pwacye, Leum God se ingacn pwacye kuh in kahsrwe kuht pacl nuh kwewa. Nuh ke Daniel ahkkahlwemye muh in wacngihn sie na god kuht alu pruhe nuh se. Lohyuck na el pruhe nuh sin God, pacl tolu ke lwen se, tuh kahkihnyuckyak el. El enenuh in sisyang nuh ke luhf in noac. Sisyang el, kiyuhk tuh el moul na wacngihn na sinek kac. Tuhkuh nuh sesr mihsenge kuht in kahlwem ke lah pa ingacn ma kuht enenuh in oruh nuh kwewa, Leum God. God se na ingacn pa enenuh in ahkos ma el sap nuh sesr pacl nuh kwewa. Kuht etuh lah oasr pacl upac nuh sesr tuh pacl uh tuhsruhktuh God se ingacn nuhnak muhnahs nuh sesr pacl nuh kwewa. Oasr pacl kuht tahfonglac, el kahsrwe kuht, ahkmuhnahsye kuht. Oruh pwacnwacng nga tiac fahk kowos in tuh oruh na ma koluk wi na ma inge. Nga fahk kuht nuh kwewa in kahlwem ke lah enenuh in ahkos Leum God se inge, oruh ma sap nuh sesr pacl nuh kwewa. Mweyen el na pwacye moli kuhtlac, el na pwacye kahsrwe kuht pacl nuh kwewa. Kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp sum Leum God, Pahpah tuhmasr. Kuloh ke moul lasr kom tuh tui in karihngihn kahsrwe kuht. Suhpwacr na kahs muhtahl lom nuh sesr nuh kwewa in acsmakihn kuh pac in luhlahlfongi kom, kuhlwacnsapwe kom pacl nuh kwewa. Kuht tuhkuh mihsenge lohng kahs muhtahl lom ke pacl se inge, lwelah kuht nuh kwewa in eis kahs inge in kahsrwe kuht ke moul. Pruhe fahk kuloh nuh sum, ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Nga pahngon met ip kuhtuh met uh. Kowos in ahkmuhnahs tahfwelah mwe lili luhk, tuhfahlah kuh ke luhn an. Ukwe. Nga weluhl in kuh in paing pastor lasr uh, pastor, deacon, deaconess, mwet kol luhn etawi, mwet mahtuh, ac mwet nuh kwewa ma tuhkweni ke pacl se inge. Kuloh ke kuht sifilpac tuhkuh nuh in lohm in sifilpac lohng kahs na wowo ma tuyak nuh sesr mihsenge, suc mwet kol lal ahkuhtweyac arulacna yohk tari mwe lutlut lasr uh. Sifac fahk muh, tiac fuhlweack, puhlaik na. Puk se ma orekmakihn inge, puk lal Joshua. Joshua se ingacn pa sie mwet ma wi ilyak nuh ke fuhlweack lwen se ingacn. Joshua, Caleb, pa ingacn mwet luo ma ahkkahlwemyeyuck ma wi ilyak nuh ke fuhlweack lwen. Na Joshua se ingacn, oacna ke mwet kol fahk uh, el pa aolal Moses in tahfwelah nuhtin Israel nuh fin acn fuhlweack lwen. Tuh kuht in srihke motkolah, nuhnkuhlah sramsram kacl Joshua nuh ke muhtwacwacack in tifoki luhn tuhlihk nuhtin Israel in som nuh ke fuhlweack lwen. God El fahk nuh sin tuhlihk nuhtin Israel elos in luhlahlfongel, El pa God lalos, El pa karihngihnuhlos, tiac elos an. Na ke pacl se ma elos tifokiyac, ma se ma, mwe kawuck se ma ituckyang nuh selos emet ah pa solse luhn Egypt, enenuh in tuhkuh fohlohkohnuhloslac nuh fin acn Egypt. Na pa inge ma se ma muhtwacwacackiyacn tohrkahskahs luhn tuhlihk nuhtin Israel ingacn. Elos lohng na tari ke God El fahk muh, nga pa ac karihngihn kowos, kahsrwe kowos pacl nuh kwewa. Na tohrkahskahs lalos ke solse ah tuhkuh apkuhran na yohrohlos ah. Elos tohrkahskahs ahkkahlwemye lah elos muhtana Egypt misac wo likina. El kololos nuh ne ke acn se ingacn tuh misac we. Tuh liye ma God El akiyac, tiac wo na tahfong, El fahk muh nga pa ac God lowos, karihngihn kowos uh. Pacl se ma elos fototoyang yohrohlos ah na, El sapkihn nuh sin Moses in kohllah sikucl soko lal in ahkpaholyac meoa srah. Ohinge elos engan kihtin pacl ah, ahluhkwelah pwacnwacng nuh lacpacl ah. Elos engan ke lah moul lalos. Kihtin pacl na elos sifilpac fohlohk nuh ke ma sruhlwaclah ma elos alu nuh ke inge. Oruh pa inge ma se arlac upac nuh sin mwet tuhlihk nuhtin Israel inge. Elos liye mwe usrnguck ma God El oruh inge. Wacngihn na pwacye sie selos in fahk muh, kuht ac enenuh kuht in fihliyac na luhlahlfongi, kuht in puhlaik na, oacna ke God El fahk nuh sesr. Kuht in puhlaik na, tiac fuhlweack ma El fahk nuh sesr ah. Na liye sahflahiyac, pacl se ma elos ahkolah in utyak nuh ke fuhlweack lwen ah, pa inge pacl se ma Joshua el tuh kol ah. El suhpwaclah mwet ekahsr in som liye acn se ma elos ac utyak nuh we inge. Elos som ah, elos som ne fohlohkoh fahk muh wacngihn na pwacye kuh lah kuht tiac kuh in lain mwet fin acn se inge. Mwet inge mwet na fuhlwact. Pa inge sie ma God El arlac toasr nuh seltahl. El fahk muh wacngihn na pwacye sie selos fahk muh kuht kuh in lain elos. Sahyacn Caleb muhkwena el fahk muh kuht kuh in lain elos, mweyen God el wi kuht. Na oruh pa inge sie srihpac oruh Caleb pa wi utyak nuh fin acn fuhlweack lwen ah. Tuh kuht fin nuhnkuh nuh ke fahsr luhn tuhlihk Israel ah, fahsr apkuhran na in utyak. El weluhlos fahsr ke muhtuhnfacl ekahsr. Mweun ahluhkwelah finne forfor lalos in mwesis, el sang puhkuhnyeng sonoltahl uh, fong ah el sang ese kololos ke fahsr lalos ah. Mongo an tuhkuh lucng me, el fahk nuh selos, eis na ma fal. Mwet inge tiac pac ahkos ma elos eis na ahluhkwelah yohrohl an tuhlac. Tuh kuht in nuhnkuh nuh ke kahs ma tuhkuh nuh sesr mihsenge, tiac fuhlweack, wacngihn elos Nga ke muhta topuk luhn lalos fin acn Egypt. Tohrkahskahs, Leum God El fahk muh nga pa God lowos. Elos tohrkahskahs ke ma inge fahk muh, kuht fuhna misac Egypt wo liki na. Na pa tuh kuht tiac ahksahfye ke pacl na elos utyak nuh ke luhn lwen ah, elos sifilpac fahk muh kuht tiac kuh in lain mwet inge. Kuht enenuh na kuht in sokwack sie mwet kol sasuc. Ne puhla se we elos ahkolah na in utyak nuh ke luhn lwen. Muhlkuhnlah God El weluhlos ke pacl lalos, karihngihnuhlos, kihtacltahl, sang mwe enenuh nuh kwewa. Kuh in sang. Nga sot, nga sot ma luhk ke kom, kom nuh sihk. In kahlwem sahromrom. Nga sot, nga sot ma luhk ke kom, ma se nuh sihk. Pwacye nuh ke kom, Ahsruayuck nuh ke kom, kom wayuck ke nga. Kuht kuloh nuh sum Leum God, Pahpah tuhmasr. Kuloh ke moul lasr kom tuh tui in karihngihn kahsrwe kuht. Kom ahkmuhnaht ke kuht, ahklahlmwetmwet kuht, kuht in etuh lah lwen Sahpuht lom, kuht nuh kwewa enenuh in tuhkuh nuh in wen alu lasr, fahk kuloh lasr nuh sum ke moul lasr. Kahs muhtahl lom sruhmuhnyuck tari nuh sesr ke ao se somlah. Lahlmwetmwet lom kom ase nuh sesr, kuht akihlen ke pacl se inge, mwe kahsruh ma kom ase nuh sesr, ohinge kuht lahlmwetmwet in kuloh nuh sum ke pacl se inge, kuht akihlen ke pacl se inge, kuht ac pahng nuh sum kom kuh in ahkinsewowoyelah, ahkinsewowyelos nuh kwewa, se lahlmwetmwet in kuloh kom kahsruh yohrohsr nuh kwewa nuh sum ke pacl se inge. Orekmakihn ma inge kuht ac pahng nuh sum, kuht ac fahk kuloh nuh sum kom kuh in aki ma inge in orekmakihnyuck fal nuh ke akwuck ac luhngse. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum, ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Tamuhlwel Sahflah, nga srihke pahngon ke on 163, fuhs 1. that thine glory, and the day and day. Fahsrfahsr wacngihn kuhnuhnkac. Elos fah ma pahtpaht ac nuhnkuh ma luhn. Luhngkuhlwacng, pahkotwen, misin God Pahpah, Wen, ac Nguhn Muhtahl fah wi kowos, karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos, ingena ac nuh tok. Amen. Deacon Dick, alu, fun, huh? Oh. Nga oraclah announcement luhk nuh sin mwet ma se inge ma nuh ke January school uh. Pastor Jonathan el oraclah mihsenge. Mweyen Pastor Frank Kapola. Mweyen se oasr yohrohsr tukun January school nga oraclah announcement uh. Ahkuhtweyac na brochure se ma nga ahkkahlwemye ke Sacnri.